Onatete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongo lasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labon bawenge. Di mala olanga. O kalata bibolo. Bipasi bilunde bilalu. Mwemba mwabusu. Ndena di malangamo. Esele biso di longe mwenge. Bebo ya beba. Di bongo la jemeala. Di bongo la jemeala. Lende Yesu la ledibam. To janula kisenamo. Bolongi bo simakom. Tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko. Asilongi omukoko. Malema Yesu matingam eyalaume bemudima to batoba sombendemba Yesu etemba dipita. Tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko. Asilongi omukoko. Limasisi ande bebe na watete. Obon bunia bandedi. Ulise biso. Tungane yalango o dinala Yesu Kristo. Amen. Bibolo. Bepasibela lo mwemba maboso tenetila bena. Nde Petro na Yohane. Batabondea o tempel oponda kane. Ongen nilonde di bois. Amen. Bona tete na bona yeye. Petro na Yohane. Bokwedi babata ba Yesu. Babi bibeli di babu. Babi pemuna mwabu o mbusa jabwala Kristo o moy. Nde na koma bela mudi musangi. E ala ye bise biso. Na be wala o tempel. Oponda kane. Ngeng nilonde di bois. Ngeng nilonde di bois ni kainde. Ngeng ilalo. Na langi no. Isona mwemba. Nombo mba momene. Nomboa baboleri ba pepe. Nomboa mlongma batubedi. Na baise na mba mene na. Yasu awa. Ya muka. Yende njika moe. Na mba na nyungume mpena. Inge ilalo iponde mwese. Bubu na mwa. Nde ponda muka. Inge ilalo. Ye ponde kayasu. Nde nupa papa babane. Bata obodu na yeke itenge. Bona tete na bona yeye. Jo melelinde na. Di tondi se ponda suya mka. Bende biso ponda mienge. Disi bobise. Na lo pepele mdube di monga suninga. Boma ndemo eo kane. Na ita kisemone sele mona bole ponda ya mka. O ma yebolo. Batu bata. Nde soka piao. Ojubelao. Ponda uninya kane. Mototomo asangame oswane momo.
asemiona di bambeno nde abala sibisende mo omiende manjae omiende ma Kristo momene mo nyebebe o kasane bisomi miuna nukwa dina bio ya namba bio bese ba woli na babambe miami dili dena mabola binyo wumse tongo ya na mikamasu dimende pe bene polo osibise miuna masu de tongo ya na mikamasu bukananika dimende bene epolo osenga biso momene bana banu nyena okambale nu ben biso o Kristo Yesu nyabundea momene anamse yalau amen. Tete na mabolande wa masoma kena mombwa neni bemune bawase ne lolonge bamalondo no biso etum na jube alawa bengale biso sisi ya wabebe o jakwane wa ponda ese jakwane wa o nyola idubadina la munango seto yeke itenge o nyola nja ya su ya biso momene yobo nde na jani alongo diye dina longo di dubabe leye biso okwalisanewa tete leye biso osenga mnyenge mwa esokanawa abeya biso na mkama sumisi be ponda dutea nde mbendi mwaso mwa senganela wa din dibe jabea onyola mkusa na bana banyuwe din dibe jabea onyola babesebe na bachaka be din dibe jabea onyola mbo wate din dibe jabea onyola mwimba mongo mwena mtimbipo tse momene ne yalampe dina mkape na mutimbe obebokeri bao na muwele yamba ordinala Yesu Kristo sango amen.